Цӕгат Ирыстоны экскурси сарӕзтой фӕсарӕнтӕй ардӕм ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ кусынмӕ чи рцыд, уыдонӕн. Сты Узбекистанӕй. Республикӕйы уазджыты базонгӕ кодтой ирон культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Абон уал уыдысты суннитаг мӕзджыты ӕмӕ нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны. Бабӕрӕг ма кодтой Беслӕны зӕдты сахар дӕр. Куыд рауад уазджыты балц, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕджы. Ацы фӕсивӕд Ирыстонмӕ ссыдысты Узбекистанӕй. Джамшид Мадрахимов нӕ республикӕйы ис ныр иу мӕй. Ахуыр кӕндзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Нӕ горӕты ма адӕм йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ йӕ Ирыстоны цӕрын дӕр фӕндид. Я хотел сказать спасибо по... Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын национ ахастдзинӕдты министрадӕн, ацы экскурси нын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Бирӕ рӕсугъд бынӕтты уыдыстӕм, бабӕрӕг кодтам зӕдты сахар дӕр. Уӕвгӕ сын Беслӕны ӕвирхъау цау дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу, ацы бынатӕй сӕ райдыдтой зонгӕ кӕнын Ирыстонимӕ дӕр. Ам фӕсивӕд дидинджытӕ сӕвӕрдтой хъыджы бӕласы цур. Цӕгат Ирыстон фӕсарӕйнаг уазджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый дызӕрдыггаг нӕу. Абон ма уыдысты суннитаг мӕзджыты дӕр. Уӕдӕ ма балцы ацыдысты Куырттаты коммӕ дӕр, уыдысты Алайнаг моладзандоны. Ахӕм мадзӕлтты руаджы ӕндӕр бӕстӕ йӕ адӕмы ӕнцондӕр базонӕн у. Адаптироваться в Осетии. Не мбӕстӕгтӕн ам ӕнцон цӕрӕн у. Тынг хорз адӕм дзы ис, уӕдӕ нын ӕнгӕс ӕгъдӕуттӕ дӕр бирӕ ис, хистӕртӕн кад кӕнын, кӕстӕрты раст фӕндагыл аразын. Нӕ республикӕйы фӕсарӕнты минӕвӕртты нымӕц фылдӕр кӕны. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны ахуыр кӕндзӕн 200 студенты Узбекистанӕй. Аналогичные мероприятия будут. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕх кӕндзыстӕм фӕсарӕйнаг студенттӕн, уыимӕ ма скъоладзауты хсӕн дӕр, зӕгъӕм, горӕтгӕрон, науӕд Мӕздӕджы районы. Мадзалы сӕйраг нысан фӕсарӕйнаг цӕрджыты культурон интеграцийыл бацархайын сарӕзтой йӕ сӕрмагонд проекты фӕлгӕты «Если не знаешь, как поступить, поступай по закону», зӕгъгӕ. Гуккаты Иринӕ, Богиты Дианӕ, Козаты Зауыр. Ирыстоны хабӕрттӕ.